Rimchaksotaia ripengrang, angni bimingkon Markus R Marak minga, indakemina na·simang nienga MRTV channel. Da·alde ian Chokpotoni, Chokpot Civil Subdivision-ni bang·gija kilometer 4 adhani gita chel·gipa biap. Ian Nokpante songona chinga re·baha. Unigimin ianona chinga re·baengon dingtang dingtang nianirangko niaha. Uano dingtang dingtang bimangrangko tarie dona, matburungrangni bimangrangko tarie donarangko chinga nikaha. Unigimin na·simangnaba da·o mesokatna sienga. Na·simang niengon hai subscribe ka·na aro like ka·na aro share ka·na gualpanabe. Unigimin hai an·ching joljol somai galgija, da·alde an·ching ia joljol ia Nokpanteko niang.